Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекураҫӑсем! Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара паян Светлана Константинова, Кӗмӗл Чӑваш Ен проектӑн авторӗ. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Светлана, пирӗн телекураҫӑсем валли ыйту хатӗрлесе килтӗнех пуль ӗнтӗ? Паллах. Ман паян питӗ телекуравҫӑсемпе хирӗҫ калаҫу ирттерес килет ӗнтӗ, ҫавӑнпа та ыйтусем те хӑйне евӗрлӗрех пулчӗҫ. Пӗрмӗшӗ вӑл ҫак пысӑк календаре, унта кун ячӗсене тата уйӑх ячӗсене чӑвашла ҫырнӑ, парнелес килет кам та кам пире хӑйӗн ӗҫӗсем пирки чӑваш чӗлхине сыхласа хӑварас тесе, аталантарас тесе, йӑли-йӗркисене аталантарас тесе мӗнле ӗҫсем туни пирки каласа парать. Чи килӗшекен хурава ҫак пысӑк календарь лекет. Ҫав таранччен кӑсӑклӑ. Кам хӑйӗн пурнӑҫӗнче чӑвашлӑха аталантарас тесе мӗнле тӳпе хывнӑ? Ҫавӑн пирки чи малтан шӑнкӑравласа ҫав таранччен Светланӑна килӗшмелле каласа парсассӑн ҫакӑн пек календарь парне пулӗ. Иккӗмӗшӗ виҫӗ юплӗ сенӗк, тризубец, ӑҫта тӗрленӗ тата мӗне пӗлтерет. Виҫҫӗмӗш Хӑшӗ вӑл, хӑшӗ вӑл? Ак ҫакӑ пулать вӑл. Чӑваш тӗрри ҫинче виҫӗ юплӗ сенӗке ӑҫта тӗрленӗ? Ҫав палла, ҫав ҫӗвве ӑҫта лартнӑ? Ҫапла вӗт? Ӑҫта Ун лартнӑ? пӗлтерӗшӗ мӗнле? Ҫапла, ун пӗлтерӗшӗ пирки. Парне мӗнле? Вӑл пулать ҫак кулон тата кӗмӗл вӑчӑра. Виҫҫӗмӗш парне ҫак кӗпешке пулать. Кун пирки пӗчӗк умсӑмахӗ калас килет ӗнтӗ. Хальхи ҫамрӑксем чӑваш культурине аталантарас тесе хӑйне евӗрлӗ ӗҫсем туни вӑл савӑнтарать. Кунта та эсир куратӑр ӳкерчӗк, вӑл хӑйне евӗрлӗ ыйту. Мӗн каласшӑн пулнӑ ҫамрӑк дизайнер ҫак ӳкерчӗкпе? Мӗн куратӑр эсир? Тӗрӗсрех хурава ҫак парне лекет. Ҫапла вара телекуравҫӑсем ҫак ӳкерчӗке тӗсесерех пӑхӑр-ха. Мӗн ӳкернӗ унта? Кам мӗнле шутлать, кам хӑйне евӗрлӗ каласа парать тата ӗнтӗ авторӑн тӗрӗслӗхне ҫывӑх ӑнлантарса параять. Ҫапла вӗт? Тӗрӗс. Ҫапла вара, хисеплӗ телекуравҫӑсем, хуравсем кӗтме пуҫлатпӑр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ 5729 56. Паян телефон номерӗ экран ҫинче пулмасть. Пирӗн яланхи телекуравҫӑсем вӑл номере пӑхмасӑр та пӗлеҫҫӗ пуль. Аса илтерсе тӑрӑпӑр тапхӑрӑн-тапхӑрӑн 57 29 56 ҫакӑн пек паха парнесене ҫӗнсе илме тӑрӑшӑр тархасшӑн. Эпир вара калаҫӑва пуҫлатпӑр. Каларӑмӑр ӗнтӗ Кӗмӗл Чӑваш Ен проект авторӗ терӗмӗр паянхи хӑнана. Мӗне пӗлтерет вӑл? Мӗнешкел проект вӑл пӗлесчӗ. Пурте пӗлмеҫҫӗ-тӗр-ха. Ну, тен, сире куракансем хӑш-пӗри те илтнӗ те пуль, мӗншӗн тесессӗн проект ӗҫлеме пуҫӑнни виҫӗ ҫул ытла. Пирӗн тӗллев вӑл чӑваш эрешӗсене хӑйне евӗрлӗ кӗмӗл урлӑ, тепӗр майӗн те вӑл халӑх хушшинче ытларах сарасси. Чи пӗрмӗш капӑрлӑхсем пирӗн вӗсем пулнӑччӗ чӑваш азбуки, чӑваш орнаменчӗн азбуки кӗнекинчен илнӗ кулонсем, вӗсем ансат пулнӑ ӗнтӗ, шанчӑклӑх, пӗрлӗх, юрату, верность, единство, любовь, савнисем пӗр-пӗрне хисеплени, кулон, он и она взаимоуважение, килӗшши, семейный очаг, йӑх вӑйӗ, сила рода, ну, паллах ӗнтӗ, хӗвел, хӗвел паллисӗр ӑҫта эпир чӑвашсем. Ҫав паллӑсем ӗнтӗ вӗсем пурте ҫав сирӗн эсир хатӗрлекен эрешсем ҫинче ӗнтӗ. Ак, сӑмахран, хӗрача ак календарь ҫинче вӑл Хӗвел палли. Хӗвел палли ҫакнӑ, ҫапла вӗт? Ҫапла. Ӑнланмалла. Кашнин пӗлтерӗшӗ пур Мӗнле ҫуралчӗ, мӗнле пиҫсе ҫитрӗ ҫак проект вӑл? Кирлӗ-и вӑл паянхи чӑваша? Ман шутпа кирлӗ, мӗншӗн тесессӗн эпир ӗҫлеме пуҫӑнсассӑнах пӗрмӗш капӑрлӑх вӑл парне валли хатӗрленӗ кулон пулнӑччӗ ӗнтӗ. Ӑна ӳпхам ҫине ҫакса тухсассӑн мантан пурте ыйтма пуҫӑнчӗҫ, ӑҫта тунӑ, кама тутарттарнӑ, Ӑҫтан илтӗр? ӑҫта туянма пулать тесе ӗнтӗ. Халӑх интересленнине кура ӗнтӗ ҫав шухӑш ҫуралчӗ те мӗншӗн ӑна халӑх хушшинче ытларах сарас мар? Мӗншӗн ҫак чӑваш эрешӗсене капӑрлӑха куҫарса ҫак эрешсем пирки пирки, пӗлтерӗшӗсем пирки халӑха аса илтерес мар. Эпир ӑна пурте пӗлетпӗр пуль, илтнӗ пуль ӗнтӗ, анчах та вӑхӑт иртнӗҫемӗн вӑл ытти ӗҫсене пула манӑҫа каять, манӑҫса каять ӗнтӗ тепӗр чухне. Ҫавна тепӗр хутчен туртса кӑларас туйӑм ҫуралчӗ. Питӗ интересленсе, интереслентерсе ячӗ пире хамӑра та ӗнтӗ. Халӑхсем те ыйтаҫҫӗ, мӗне пӗлтерет, каран ӑҫта тӗрленине, вӗсене ӑнлантарма пуҫӑнсассӑн ҫак ансат эрешсем ҫинчен эпир куҫса кайрӑмӑр тата кӑткӑсрах эрешсем ҫине вӑл кӗске тӗррисем ҫине. Хамӑр ӗҫсенче ҫав кӗске тӗррисем мӗне пӗлтернине ытларах пӗлес тесен те, паллах, вулама лекет. Ҫавӑнпа та ытларах вот ман паянхи куна сӗтел ҫинче Алексей Александровичӑн Трофимовӑн кӗнеки вӑл энциклопеди вырӑнчех выртать. Мӗншӗн тесен унта ҫав тери нумай кирлӗ информаци, вӑл питӗ пысӑк ӗҫ тунӑ. Хатӗр, ӑна вуламалла кӑна, шыраса тупмалла кӑна ӗнтӗ ҫав хуравӗсене. Ҫавӑнпа та хам мӗн пӗлнине Ҫак капӑрлӑхсем урлӑ халӑхсене ӑнлантарса панӑ чухне вӗсенче ҫӗнӗрен ҫак чӑвашлӑх туйӑмне вӑратма май пурри чӑнах та савӑнтарать. Халь ӗнтӗ интернет уҫлӑхӗ пур, тӗрлӗрен сайтсем ҫинче ҫак шухӑша сарма пулать тата пӗлме пулать. Кӑсӑклӑ-и вӑл паянхи ҫамрӑксемшӗн? Ҫавӑн пирки сӑнанӑ, тӗпченӗ тӑрӑх мӗн калама пултаратӑр? Питӗ кӑсӑклӑ ҫамрӑксемшӗн, мӗншӗн тесессӗн парнесем валли пӑхма пырсассӑн ӗнтӗ ҫавнашкал коллекцине вӗсем калаҫҫӗ, тинех пире юрӑхлӑ, пире кирлӗ япаласем тесе тахҫанах кӗтнӗччӗ, кам тума пуҫӑнатчӗ тесе ӗнтӗ ҫавнашкал каланине темиҫе хутчен те илтнӗ. Ӑҫта кураҫҫӗ вӗсем сирӗн ӗҫсене? Паянхи кун эпир хамӑр курава йӗркеленӗ туристсене информацилекен центрта, вӑл Ехрем хуҫа урамӗнче тӑваттӑмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Унта пире пӗлекенсем кӑна мар, туристсем те кӗрсе ҫак капӑрлӑхсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Таҫта ӗнтӗ вӑл Шупашкар Арбачӗ таврашӗнче. Ҫапла, ку Шупашкар Арбатӗнче. Туристсем питӗ интересленеҫҫӗ. Уйрӑмах виҫӗ хӗвел пирки халап каласа парсассӑн куҫсем ҫуталса илеҫҫӗ. Чӑнах та вӗсем пирӗн историпе унта вӗт-ха виҫҫӗмӗш, иккӗмӗш хӗвелне пӗтерсессӗн сивӗ самана ҫитни вӑл историпе эпир пӗлетпӗр, ледниковый период пулнӑ пирки ӗнтӗ ҫав саманта аса илтерсессӗн чӑнах та вӗт-ха теҫҫӗ. Эппин, чӑвашсем ҫав тери ӑслӑ пулнӑ, авал авалах пулнӑ тесе ӗнтӗ. Ҫутҫанталӑк чӗлхине пӗлекен, ӑна ӑнланакан сӑнакан халӑх пулнӑ ӗмӗртенех. Ҫапла, ҫапла. Ҫутҫанталӑк вӑйне хисеплекенсем вӗт. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксем пырсассӑн та ӗнтӗ питӗ савӑнаҫҫӗ. Светлана, мӗнрен пуҫланнӑ-ха ҫак интерес темелле, ӑсталӑх та вӑл тата, интерес кӑна та мар, ӑсталӑх. Тен, вӑл ача чухнех вӑранма пуҫланӑ? Чӑвашлӑх патне, чӑваш тӗррисем патне. Ну, паянхи куна каялла ҫаврӑнса пӑхсассӑн те хам пурнӑҫ ҫине чӑнах та ача чухнех пуҫӑннине куратӑн. Анчах ун чухне эп ӑна ӑнланман паллах. Мӗншӗн тесессӗн шкулти библиотекӑна кашни кун тенӗ пекех чупнӑ питӗ нумай халапсем, чӑваш халапӗсене, юмахӗсене питӗ нумай вуланӑччӗ ӗнтӗ. Пӗрре вуласа тухсассӑн, вӑхӑт иртсессӗн ӗнтӗ каллех тепре илсе вуланӑччӗ. Халь паянхи куна ман пуҫа пырса лекрӗ. Мӗншӗн ҫак япала мана кирлӗ пулма пултарнӑ? Ача чухнех паянхи куна хатӗрленнӗ пулать ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен, Мӗншӗн кирлӗ пулнӑ? Мӗншӗн тесен ҫак чӑваш ерешӗсен пӗлтерӗшӗсем чылайӑшӗ мифсенче, халапсенче пур. Ак сӑмахран ӗнтӗ эпир пурте пӗлетпӗр, Киремет вырӑнӗ чӑвашсен вӑл пулнӑ юханшыв хӗрринче. Унта пӗччен йывӑҫ ҫитӗнни ӗнтӗ вӑл пулмалла пулнӑ ҫын сахал ҫӳрекен вырӑн. Ҫутҫанталӑк пулӑмӗсене эпир хисеплесе ун вӑйне пӗлсе ӗнтӗ кил тунӑ чухне алсене ҫӳлелле ҫӗкленӗ те. Ҫак кӗске тӗрӗ ҫине пӑхсассӑн, ҫав каланисене аса илсессӗн, ак эпир куратпӑр, кунта шыв палли те пур, пӗччен ӳсекен йывӑҫ та пур, ҫӳлелле ҫӗкленӗ алӑсем те пур. Кунта ҫак мифсемсӗр пуҫне каллех Алексей Александрович кӗнекинче тупнӑ пулӑшусем те пулӑшрӗҫ ӗнтӗ. Кунсӑр пуҫне ак хӗвел палли вӑл пирӗн тӗрӗсем ҫинче кунта ӗнтӗ эпир илсе кӑтартнӑ Спиридоновӑн Чувашские орнаменты альбомӗнчен ӳкерчӗкне, анчах та вот ҫак. Ӳкерчӗк пире вӑл хӑйне евӗрлӗ ҫакӑн евӗрлӗ кулон тума хавхалантарчӗ. Пӗрлӗхлӗх шанчӑклӑх юрату пирки вӑт каласассӑн те тӗрӗ ҫинче вӑл каллех пур. Тата Хуплашкине тепӗр хут кӑтартӑр-ха Драгашӑн, питӗ лайӑх пӑхса юлас килет. Хӑшне? Хуплашкине тепӗр енчен. Ака. Ҫав хӗвел паллине, аха. На, хӗвел палли. Так, тепӗр самант вӑл ӗнтӗ халӗ вӑт пуҫа вататӑп ҫак кӗске тӗрри пирки, мӗне пӗлтерни пирки ӗнтӗ. Нумаях пулмасть Олег Трофимовӑн кӗнекине алла илсессӗн унта эп тепӗр хутчен вӑт пӑхса ларнӑҫемӗн асӑрхарӑм, ҫак виҫкӗтеслӗ паллӑ вӑл тӳпе палли пулнине пӗлтерет ӗнтӗ. Эпир пӗлетпӗр, хӑш-пӗр халапсенче чӑвашсен тӳпе вӑл хытӑ пулни пирки ҫырса кӑтартнӑ ӗнтӗ. Ҫак паллӑ вара вӑл юпа, ун ҫине тӳпе тӗкӗленсе тӑрать, ҫӳлте вара кайӑк ларать ӗнтӗ. Мифсенче пысӑк кайӑк, ӑмӑрт кайӑк вӑл питӗ сӑваплӑ кайӑк шутланнӑ. Вӑл пӗлӗтӗн чи ҫӳлти сийӗнче Турӑ патне ҫывӑхрах пурӑннӑ пулать ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫак кӗске тӗрӗнче ман куҫа ҫакӑн евӗрлӗ истори курӑнчӗ тейӗпӗр ӗнтӗ. Тупӑшуллӑ самантсем те пур пирӗн паллах. Эпир пӗрле шутланӑ чухне ак ҫак кӗске тӗрӗне илес пулсассӑн историпе ӗнтӗ Библинче те ҫырса кӑтартнӑ пӗтӗм тӗнчене шыв илнӗ саманта. Ҫавӑнпа та ҫав чӗре чӗрчунсене, ӳсентӑрансене сыхласа хӑварас тесе пӗтӗм чӗрӗ япалана кимӗ ӑшне илни пирки пӗлетпӗр ӗнтӗ эпир. Ҫак кӗске тӗрри ҫине пӑхсассӑн ман куҫа ҫав япала курӑнчӗ те ӗнтӗ. Кимӗ ладья евӗрлӗ, ун ӑшӗнче пурнӑҫ йывӑҫҫи, пурнӑҫ йывӑҫҫи хальхи ӗнтӗ пӗтӗм чӗрӗ япалана символизировать тӑвать тесе шутлатӑп. Ку ман шухӑш пулчӗ. Анчах та ҫав хушӑрах тупшакансем пур. Вӗсем калаҫҫӗ ӗнтӗ, пурнӑҫ йывӑҫҫине кураҫҫӗ, анчах та ҫав хушӑрах икӗ кайӑк тесе ӗнтӗ йывӑҫран унталла-кунталла пӑхаҫҫӗ тесе. Ку ыйтӑва Вӑл ӗнтӗ икӗ кайӑк тени амапа аҫа тенине пӗлтерет-тӗр-ха ӗнтӗ. Ҫапла, ҫапла. Ҫавӑнпа та ку кӗске тӗрри пирки эпир малалла шыратпӑр-ха ӗнтӗ хуравӗсене. Туристсем кӗрсессӗн курава ӗнтӗ вӗсенчен ыйтатӑп. Чӑваш мар халӑхсенчен, чӑваш тӗррисенче мӗн курни пирки питӗ интереслӗ хуравсем те пӗр чухне илтме пулать. Но нумайӑшӗ тенӗп хам хамӑн куравсене каласа панӑ пирки, паллах, ҫакӑнта кимӗ кураҫҫӗ. Вот. Телекураҫӑсемпе ҫыхӑнма хӑтланса пӑхар-ха тепӗр хут. Алло, итлетпӗр сире. Эсир уҫӑ эфирта калаҫӑр-тӑр-хашшӑн. Алло. Может, таком пек туйӑнать. Ой. Сергей хӗрарӑмӗсен кӗписене тӗрленӗ виҫҫӗ тӗркенӗпе. Мӗн вара пӗлтерет? Виҫҫӗн выртса виҫҫӗн тӗркенине пӗлтерет. Светлана, эсир мӗн те пулин ӑнланатӑр-и? Чӑваш хӗрарӑмӗсем тем тунӑ пирки илтсе юлтӑм. Чӑваш хӗрарӑмӗ тенине анчах малалла ӑнланаймарӑм-ха. Ҫыхӑну япӑх пирӗн пата йӗркеллӗ илтӗнме шел пулин те. Сӑмахран, Светлана, эсир кӑсӑкланса ҫакӑн пек капӑрлӑхсем хатӗрлеме пуҫличчен пирӗн чӑваш тӗнчинче вӑл ӗҫе тӑвакансем аслӑрах ӑрурисем пурччӗ. Сӑмахран, Балтай Микуҫ, Чӑваш, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ миҫе ҫул ӗнтӗ ҫак ӗҫпе пурӑнать. Унӑн мӑшӑрӗ Людмила, сӑмахран, ҫапла вӗт. Унтан унсӑр пуҫне пирӗн Чӑваш Республикин икӗ хут патшалӑх премийӗн лауреачӗ, чӑваш халӑх художникӗ Владислав Николаев вӑл ӗҫпе ӗҫлет, таса кӗмӗлтен вӑл хатӗрлет тӗрлӗ капӑрлӑхсем, паха йышши чулсенчен те. Эсир вара вӗсен аслисен ҫулӗпе утакансем е сирӗн ӗҫ вӑл вӗсене мӗнле калас, шансах ҫитерейменни, вӗсем туса ҫитерейменнине туса ҫитерес тени, ҫамрӑксемпе ытларах ҫыхӑнса ӗҫлес тени мӗнле ӑнланмалла? Пире вӗсен ӗҫӗсем хавхалантараҫҫӗ. Вӗсене шанманни ҫук кунта, вӗсем пире пулӑшаҫҫӗ те, мӗншӗн тесессӗн чылай чухне ыйту сиксе тухсассӑн эп Владислав Владимирович патне тӳрех шӑнкӑравлатӑп та ман калаҫмалли пур тетӗп ӗнтӗ. Ун патне кайса вара консультацисем илетӗп тейӗпӗр ӗнтӗ. Владислав Николаев патне. Ҫапла. Ювелир вӑл. Ҫапла, вӑл ювелир, ҫавӑнпа та вӑл мана тӗрлӗ сӗнӳсем пама пултарать. Кунсӑр пуҫне ӗнтӗ ун хӑйӗн евӗрлӗ ӗҫӗ. Вӑл вӗт-ха кивӗ капӑрлӑхсене, сӑвар-пӑлхар капӑрлӑхӗсене ҫӗнетсе тӑвать. Эпир вара чӑваш... Автор ӗҫӗсем унӑн. Автор ӗҫӗсем, ҫапла. Эпир вара чӑваш эрешӗсене анлӑрах сарас тесе ӑна ҫӑмӑлтарах капӑрлӑхсем тӑватпӑр Кунта уйрӑмах курмастӑп эпӗ. Сӑмахпа уйӑрни мана тӗлӗнтерчӗ халь ҫак самантра. Уйрӑмлӑх. Эсир чӑваш тетӗр, вӗсем сӑвар-пӑлхар тетӗр. Вӑл пӗр халӑх япали, вӑл пирӗн Ҫапла, пӗр халӑх. Унӑн ӗҫӗсем ҫӗнетеҫҫӗ вуннӑмӗш, вуниккӗмӗш, вунтӑваттӑмӗш ӗмӗрчченхи япаласене ӗнтӗ. Эпир вара хамӑр экспонатсене музейсенче ларса архивсенче шыратпӑр. Вунулттӑ, вунҫиччӗ, вунсаккӑрмӗш ӗмӗрӗнче пуҫӑнакан эрешсенчен илсе ӗнтӗ. Вӗт-ха чӑваш ячӗ вӑл пӗрмӗш хутчен вунпиллӗкмӗш, вунулттӑмӗш ӗмӗрте тухнӑ пулсассӑн ӗнтӗ унччен чӑваш пирки асӑнни ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та ку вӑл условно пайлани пулчӗ тейӗпӗр-ха ӗнтӗ. Вӗсен, вӗсен аслӑрах. Хамӑр халӑх пирки сӑмах Ҫапла, ҫапла, ҫапла вӑл хамӑр халӑх пиркиех. Ун вӗсен капӑрлӑхӗсем аслӑрах. Авалхирех тапхӑра кӑтартаҫҫӗ. Ҫапла, авалрах тапхӑра кӑтартаҫҫӗ. Пирӗн паянхи кун тӗрлекен япаласене те тепӗр тепӗр чухне илетпӗр. Тата ҫӑмӑлтарах вӗсем. Пире ҫывӑхрах Пире ҫывӑхрах. Мӗншӗн тесен эпир вӗсене куратпӑр. Музее кайсассӑн курма пултаратпӑр. Хамӑр тум ҫинче, Хамӑр тум ҫинче, чӑнах. Ку кӗпене хӑвӑрах хатӗрлени, ҫӗлени, тӗрлени? Ку, ку кӗпене эп паха тӗрне кайса илтӗм. Мӗншӗн тесен паян эфира тухма ятарласа эп кӑна суйласа хутӑм темелле ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӑна хамӑр капӑрлӑхпа илемлетме май тупрӑм. Кунта куратӑр ӗнтӗ эсир сенкер кӑвак тӗс пур, и ӑна хӑлха ҫакки ҫинче сенкер кӑвак тӗспе хутӑштарма май килчӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та пӗр-пӗрне вӗсем мӗнле каламалла ҫураҫуллӑн курӑнса ҫураҫса тӑраҫҫӗ ҫапла ҫапла ҫавӑнпа та питӗ хавас эпӗ Балтаевсемпе тата Николаевпа туслӑ пулни мӗншӗн тесессӗн чӑнах та вӗсен ӗҫӗсем пулӑшаҫҫӗ пире конкуренци кунта паллах ҫуккӑ эпир пурте пӗр ӗҫ тӑватпӑр пирӗн тӗллев вӑл ҫав аталантарасси чӑвашлӑх культурине ҫамрӑксем хушшинче сарасси тепӗр йӑха куҫарса пама материал хатӗрлесси те тепӗр ӑрӑва тепӗр ӑрӑва ҫапла эсир куравсем те йӗркелетӗр унта сӑмах май каласан шӑпах аслӑ ӑрурисене те курнӑччӗ эпӗ пирӗн сюжет пур кӑтартса илме пултаратпӑр вӗт-ха телекуравҫӑсене ҫак самантра кӗмӗл чӑваш ен проект куравне ҫапла вӗт ҫапла ага тархасшӑн репортаж пӑхса илер Шупашкар ҫамрӑкӗсен Кӗмӗл Чӑваш Ен проекчӗ виҫӗ ҫул каялла ӗҫлеме тытӑннӑ. Светлана Константинован ахаль кулон мар, чӑваш эрешӗлли ҫакса ҫӳрес килсе кайнӑ та вӑл маҫтӑр тупса саккас панӑ. Хӑйне евӗр илеме тӳрех асӑрхаҫҫӗ. Пӗрне кура тепри интересленсе каять. Ыйтакансем чылай пулнипе ҫамрӑк дизайнер ӗҫе пикенет. Ҫапла вара туслӑ ушкӑн чӑмӑртанать. Ҫамрӑксен хальхи вӑхӑтра ҫак чӑвашлӑх туйӑмӗ ҫӗнӗрен ҫуралма пуҫӑнни мана питӗ савӑнтарать. Асӑрхарӑр пулин те ҫӗнӗ юрсене ҫӗнӗлле юрлама пуҫӑнтӑмӑр, ташӑсене ҫӗнӗлле ташлама пуҫӑнтӑмӑр. Эпир вара чӑваш тӗрри ҫине ҫӗнӗлле пӑхса илтӗмӗр, кӗмӗлтен тума шутларӑмӑр. Пирӗн кунта ҫӗнни шутласа кӑларни шучӗпе нимех те ҫук ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн чӑваш тӗррисенчен туртса кӑларнӑ эрешсене капӑрлӑха куҫарнӑ эпир. Кӗмӗл тумлӑ халӑх куравне пуҫаруллӑ ҫамрӑксем хӑйсене вӗрентсе пыракан аслӑ ӑстасене те йыхравланӑ. Чиперккесем авалтан сыхланса юлнӑ эрешсемпе паллӑсене тӗпе хурса Владислав Николаев ювелир ҫӗнӗлле ӑсталанӑ чаплӑ капӑрлӑха хальхи тум ҫинче кӑтартрӗҫ. Кунтах Балтаевсен кил-йышӗ хатӗрлекен тӗрлӗ капӑрлӑх. Тухья хушпу, мӑй ҫыххи тевет, алка сулӑ таврашне ӑсталама Людмилӑпа Николайӑн халӗ Европӑра ырӑ ята тивӗҫнӗ ывӑлӗсем те пӗчӗкрен хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак вӑл тӗслӗхсӗр пулмасть. Малтан, паллах, пирӗн вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарта ӑна фабрика тетчӗҫ ҫав. Советский Союз вӑхӑтӗнче ӗнтӗ вӑл. Халь вӑл ҫук ӗнтӗ. Анчах та ҫак ӗҫе эпир хамӑр ҫине илсе, хамӑр вӑйпа, паллах, ҫынсем патне ҫитерме пултарайрӑмӑр. Паянхи кун эпир ҫакна курса савӑнма пултаратпӑр. Вӗсене ҫак ӗҫре, паллах, тумхах ӗҫре, пархатарлӑ ӗҫре ӑнӑҫу сунатӑп. Ҫамрӑк йышӑн хӑйӗн ювелирӗ. Вӗсем унпа интернет урлӑ паллашнӑ. Костромара пурӑнакан вырӑс хӗрне чӑваш культурипе интереслентерсе янӑ. Вӑл хӑйне евӗрлӗрех хӗрача, ун хӑйӗн те ҫавнашкал тавра курӑмӗ питӗ анлӑ. Ҫакнашкал япаласем ӑна питӗ кӑсӑклантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӑл хаваслансах малтан эп хам мӗн пӗлнӗ историсене каласа патӑм ӗнтӗ ӑна, ҫавӑнпа интереслентерсе ярса ӳкерчӗксене кӑтартрӑм, ӑна питӗ килӗшрӗ. Пӗрмӗш ӳкерчӗксем пулман лайӑхах пулман пулсассӑн эпир темиҫе хутчен кӑна кӑнта ҫапла улӑштармалла, кӑна капла тӳрлетмелле тесе унра пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫав чӑвашлӑх туйӑмне ман шутпа акма май пулчӗ тесе шутлатӑп. Хӗрсем чӑвашлӑх туйӑмне хамӑрӑн яш-кӗрӗмре те вӑратма май тупӑннӑшӑн савӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ пирӗншӗн чи пӗлтерӗшли теҫҫӗ. Хамӑрӑн эрешсене ӳкернӗ кӗмӗл ҫакса ҫӳрес текенсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Тонассе килтӗм та пӑхап, пӑхап, веҫех питӗ хитре, ниме те ытараймасӑр ҫуласа илейместӗп. Пире хӗрарӑмсем веҫех кирлӗ пек туйӑнать, хӑлха ҫакки те веҫех кирлӗ пек туйӑнать. Кӗмӗл Чӑваш Ен проекта пуҫаракансене саламлама Хусантан Вера Кожеманова этно-джаз юхӑмне аталантаракан юрӑҫ тата Тутарстанри Чӑваш наципе культура автономийӗнчи ҫамрӑксен ушкӑнӗ килнӗ. Темле тумлӑ халӑх ертӳҫипе Светланӑпа пӗр тахҫанах паллашнӑ ӗнтӗ. Эпир унпа ӗҫлетпӗр Вера Кожеманова проектӗнче этно-джаз енӗпе. Паянхи капӑрлӑхсене курса туянас кӑмӑлсем ҫуралаҫҫӗ, мӗншӗн тесен мӑшӑр валли те, хӗр валли те туянма эпӗ хатӗр паян. Ҫын тунӑ япала унӑн хакӗ яланах пысӑк пулмалла. Аваллӑх ҫутине сӳнтерме ҫук теҫҫӗ тантӑшӗсенче те хамӑрӑн халӑхпа мӑнаҫланас туйӑма вӑратнӑ ҫамрӑксем. Тӑванни яланах уйрӑм паха, вӑл вӑй-хӑват парать. Ҫакна вӗсем хӑйсем туйса илнипе калаҫҫӗ. Светлана, мана уйрӑмах мӗн савӑнтарать, эсир Чӑваш Ен тулашӗнчи хамӑрӑн чӑваш ачисене те, ҫамрӑкӗсене явӑҫтаратӑр ҫак ӗҫе, интереслентерсе яратӑр, пуҫтарӑнатӑр, уявсем ирттеретӗр, хӑвӑрта тухса ҫӳретӗр. Ҫав таранччен шанчӑк парать ҫакӑ. Тавах. Асӑнса хӑварас килет, нумаях пулмасть ӗнтӗ ҫак кунсенче эпир ҫак йӑла-йӗркене астуса тури чӑвашсен вӑл Мӑнкун хыҫҫӑн Ҫимӗкчен уява тухма пуҫӑннӑ. Ҫавна вот астуса уяв ирттерме шутларӑмӑр вӑйӑ. Чӑваш Шупашкарта? Ҫапла, Шупашкарта, Хула варринче. Арбатра. Чӑваш ҫамрӑксен форумӗнче сообществӑра ҫак ыйтӑва ҫӗклесессӗн Вӗсем хаваспах килӗшрӗҫ ӗнтӗ, пулӑшакансем тупӑнчӗҫ. Ҫамрӑксем чӑваш культурине аталантарас тени питӗ савӑнтарать. Вӗсем ҫавӑнпа та тӗрлӗ мероприятисем йӗркелеме пуҫӑнсассӑн хавхалансах пире пулӑшма хатӗрри те пире савӑнтарать, вӑй парать ӗнтӗ. Лайӑх вӑйӑ ирттертӗмӗр, мана питӗ килӗшрӗ. Унта ӗлӗкхи юрӑсемпе танах ӗнтӗ ҫак вӑйӑ ташшисемпе танах паянхи кунхи юрсем те пулчӗҫ, фольклорсем ансамбль пулчӗ ӗнтӗ, ҫамрӑк юрӑҫсем тухса юрларӗҫ тата вӗренекен студентсем чӑваш йӑли-йӗркисемпе вӑйӑсем мӗнле иртнине кӑтартрӗҫ. Питӗ кӑмӑллӑ, питӗ хавас пулчӗ. Ӑҫта пӑхма пулать-ши ӑна? Кӑна хальлӗхе эп хамӑн страницӑра контактра лартнӑччӗ-ха ӗнтӗ. Вӑйӑ пайӑн-пайӑн пире ӳкерекенни пулнӑ, вӑл пайӑн-пайӑн халь кӑларать Ютубра. Ҫавӑнпа та Кӗмӗл Чӑваш Ен сообществӑн страници ҫинче пӗртак вӑхӑт иртсессӗн пӑхма пулать ӗнтӗ тата ман страница ҫине кӗрсе пӑхма пулать контактра. Каласа хӑварар тӳрех, хисеплӗ телекуравҫӑсем, Светлана Константинова сайчӗ ҫине кӗрсе эсир вӗсем паянхи ҫамрӑксемпе мӗнле вӑйӑ карти йӗркеленине тата ытти хыпарсене те пӗлме пултаратӑр. Тата ӗнтӗ ҫак капӑрлӑхсемпе ҫыхӑннисене те. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ 57 29 56 тепӗр хута илтеретпӗр. Кӑларӑм ҫийӗнчен вӑхӑт нумаях юлмарӗ пулин те ҫыхӑнма кӑмӑл пур телекуравҫӑсемпе. Тен, йӗркеллӗ ҫыхӑнса эпир тулли хурав кӗтсе илӗпӗр пӗр парне те пулин ҫитерӗпӗр паянхи телекуравҫӑсем патне. Малла мӗнле ӗмӗтсемпе, тӗллевсемпе пурӑнатӑр? Паллах, хамӑр коллекцине пирӗн пысӑклатас килет. Вӗренмелли пирӗн тата вулама вӗренмелли ӗнтӗ ҫак эрешсене нумай. Ҫавӑнпа та тӗллевсем пысӑк. Ҫамрӑксем пире ҫавнашкал хастар пулӑшса пыни, тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнни ӗнтӗ, капӑрлӑхсемпе интересленни вӑл, паллах, вӑй-хӑват парса тӑрать. Кунсӑр тӗрлӗ мероприяти тенӗрен эсир темле ҫамрӑксене пухса, тӗрӗссипе каласан, тӗнчери чӑваш ҫамрӑкӗсене пухса форум та ирттернӗччӗ. Ҫавӑн пӗлтерӗшне куратӑр-и, малалла та ирттересшӗн-и, йӗркелесшӗн-и? Ҫапла хӗлле чӑваш ҫамрӑксен форумӗ пулнӑччӗ. Унта питӗ хастар ҫамрӑксем нумай пухӑннӑччӗ. Паллах, паллах, кунашкал форумсем кирлӗ, мӗншӗн тесессӗн эпир вӗт-ха пӗр-пӗринпе опытпа пайлашатпӑр, хамӑр мӗн пӗлнине каласа парса вӗсенчен вӗренетпӗр. Калаҫма чӑвашла хыттӑн ӗнтӗ хамӑр чӑваш пулни пирки пӗтӗм тӗнчене пӗлтерме пултаратпӑр, мухтанма пултаратпӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та, паллах, кирлӗ кунашкал форумсем. Тепӗр ҫул пуласса каллех шанас килет, тата ытларах ҫамрӑка курас килет. Кунсӑр пуҫне ҫак форум ӗнтӗ вӑл ятарлӑ кунсенче кӑна мар, ҫулталӑкӗпех яланах ӗҫлетӗр тесе тӑрӑшас килет. Ҫак апла вӑл хум сарӑлса, вӑйланса пытӑрччӗ те анлӑн кӑна хӑйӗн пархатарлӑ ӗҫне туса пытӑрччӗ. Мӗншӗн тесен эсир пирӗн аслӑ ӑрураххисен шанчӑкӗ, пуласлӑхӗ. Эпӗ савӑнса ларатӑп сана итленӗ май, Светлана, эсир питӗ пирӗн несӗлсене тивӗҫлӗ, пархатарлӑ, кирлӗ ӗҫ туса пыратӑр. Ӑнӑҫу пултӑр сире. Паянхи кӑларма килсе телеграфҫӑсене хӑвӑрӑн ӗҫӗр ҫинчен каласа панӑшӑн тав тӑватӑп. Телеграфҫӑсене вара ырлӑхта сывлӑх сунатӑп. Ачасенче, ҫамрӑксенче пирӗн пуласлӑх, пирӗн шанчӑк. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Чипер.